cantava il Number Vince. E se ha muso un pacco blu che se mi levate con figli va a tu sesta. Figli più altene, se ave che ti vile mio a te a chintra a leitman plaitonari, te ma stabi ulema, ja se ave se te divisi ulema te portresi. Vente es, a se te vat vain la se tuetut relvat, raske puuli pildojat, miini ja pommi pildojat, granaadi heittiat, ja se as tarvittatu suhtyki muonaa kohdun. Rohkesti se asaakik saadut relvates, on esitatut ikas tyypist yksi eksemplaari. Järgneb kerge kuulipildujate kogu. Keskel kolm tükki, mis võetud landesfääril. Kaks vasakul on Vene loodearmee poolt maha jäetud. Ja kaks paremal meie vabadussõja tähtsaimat automaatrelvat Lüüs ja Matsen. Mannekeenid vabadussõja tüüpilises riietuses ja varustuses. Kaitseliitlane, õppursõdur, ohvitser ja partisan. Vabadussõjas vaenlaselt võetud lipud. Tema munder, millestä pajulahingus surmavalt haavatta sai. Tema revolver ja muut asiat. Kapten Irve portree ja munder, milles teda valka kaitselahingute juhtimisen tapas vaella se surmattu. Kindral Põderi relvat, mütsi, aumärki, telefon ja muud asjad. Järgneb meeväekogu. Admiral Pika portree ees asetseb meie esimese lipulaeva lembitu tüüri ratas. Ja nimeplaat. Suurtükilaev lembitu mudel. Vaatekastis näeme miiniristlejate vambole ja lennuki suurtükitelefone ja mitmesuguseid juhtimise abinõusid. Miiniristleja vambola mudel. Pilt kujutab meie laevastikku Väina Jõesuus Landesveri patareid. Muusumis antakse ka noorso sõjalise õhtuse tunde. Ohvitser seletab õppuritele tulirelvade arengulugu. Näeme mitmesuguseid püsse. Kogu keskel asetsevad need, millega võideldi vabadussõjas. Paigutatuna ajaloo sündmuste järjekorras. 1917. aasta revolutsioonis, Eesti rahvusväeosadest ja Saksa okupatsioonis. Neid aegu meenutavad ja muu mitmesugused dokumendid ja pildid. Vene tsaari troonist toobumise manifest. Kerenski Tallinnas käik. Petrogradi eestlaste meeleavaldusrongkäigu lipp. Ja pilt, mis kujutab rongkäigu möödumist Tauria paleest, kus asus revolutsiooni täidesaate politsei.
Eesti sõjaväelaste kongress Tallinnas. Pildi keskel lipnik Konstantin Päts, meie praegune riigivoitja. Eesti Vabariigi väljakuulutamise manifesti ettelugemine päästekomitee poolt. Okupatsiooniväed Tartusse saabumisel. Okupatsioonivõimude käsud ja keelud. Eesti Vabariigi esimese aastapäeva paraad Vabadusväljal. Asutava kogu avamine Estonia kontsertsaalis. Asutava kogu liikia. Mitmesuguste külmrelvade kogu. Nende kohal pilt kujutab Kuperjanovi partisaanide nimetud pihkvasse linna valutamise puhul meie vägede. Landestaris sõjad esimese kõrg. Näeme langenud vaenlaste kiireid ja relvi. Meie esimest lahingut landesväärlastega, kes ootamatult ründasid meie soomusrongi Amatisilla juures. See pilt kujutab Kuperjanovi partisaanide saabumist Võnnu lahingus. Landesvääri rahusobitajad. Landesvääri purustajad, kindral Põder, kolonel Reek ja kapten Parts Riaal. Tähtsamate abivägede väljapanekud, inglise laevastiku eskaadri komandeerite portreed, Baltiväe suhtunud sõjalaeva lipp ja Soome abivägede asja. Sõjasaagiks saadud vähemaid esemeid. Kulaväe mundrimärke, sõjakooli kursanti müts, revolvreid, vangi käerauad, isikutunnistus ja pilte, joonistuste blokk, ja landesvääri õlakuid, revolvreid ja muid asju. Sõjavägede ülemjuhataja sõjaaegne kirjutuslaud. Seinal operatiivkaart, millel ülemjuhataja oma käega tehtud märkmed sõjaliste operatsioonide kohta. Eesti-Vene rahusaatkondade istung Tartus. Rahulepingu allakirjutamine ja lepingu teksti viimane lehekülg. Eesti poolt kirjutab alla välisminister Jaan Poska. Lõppeks vabadusristide ja vabadussõja mälestusmärkide kogu.